cuanto sepamos que el parque es seguro, lo haremos. Si detenemos los terremotos, no tendríamos este problema. Eddie, es una gran idea. Si los detenemos, podemos terminar de ver la pelea. Por fin tendré lo que quiero. ¡Vamos! ¡Guarda espíritu! Bailando. ¿Qué es un geyser? Esto solo parece un charco de agua. Explotar. Por favor, ese geyser es aburrido. Lo he visto explotar cientos de veces. No se van a perder. Está saliendo disparata como un volcán. Me parece muy emocionante. Sí, tú lo has visto cientos de veces. Nosotros queremos verlo al menos una. ¡Ja! Superado por un... Hola, soy Zuka, la prima de Coyote. Hola, Zuka. Eres la cachorrita más tierna que haya visto. Mucho poder ver el geyser con nuestros espíritus favoritos. A mí también. Y perdón por usar mi ternura para tratar de reemplazarte, Coyote. Bueno, ninguno de los dos tiene por qué estar celoso. Ambos son nuestros amigos. ¿Podrás? ¡Ah, sí lo haré! ¿Necesitan un descanso, chicos? ¡Buen intento! Nunca podrás alcanzar a la campeona. Tal vez yo no pueda, pero conozco a alguien que sí puede. ¡Eddie, ahora! ¡Te toqué! ¡Atrápame! ¡Tu turno! ¡Bien hecho, Eddie! ¡Alcanzaste a Summer! ¿Lo hice? ¿Lo hice? ¡Alcancé a Summer como tortuga! ¡Woohoo! ¡No! ¡No! ¡Claro que no! ¡No cuenta! Ay, por favor, Summer. Eddie te alcanzó de manera limpia. ¡No! Yo... dejé que me alcanzara. O sea que aún soy la ganadora. ¿Sabes? No tienes que ganar siempre. Niños, vengan rápido. Lo llamo un misterio lunar. ¡Ajá! Ahí tienen. Un misterio como el que yo perdiera. Fue culpa del eclipse. Nico, Estaban hechos de maíz. No puedo creer que todos tuviéramos el mismo sueño. ¡Ay, buenos días! El cereal no se sirve con jugo de naranja. estoy despierto. No dormimos muy bien anoche. Entiendo. Didi, por favor, un jugo de manzana doble. A la orden. Oh, la casa invita. ¿Ustedes también tuvieron una pesadilla extraña? Había una criatura de pan frito. ¡Sí! Con dientes de maíz. ¡Aterradora! Exacto. La misma. Gracias al monstruo. No dormí ni un poco. Bueno, es hora de trabajar, Eso no es un reloj. ¿no? Necesita queso crema. Yo necesito más café. ¿Todos tuvimos la misma pesadilla? Eso es muy raro. Demasiado. Pero sabemos dónde buscar respuestas. ¡Al Parque Espíritu! Gracias por tu ayuda, Gran Gecko. De nada. Hasta que nos volvamos a ver, mis... Bueno, a unos pocos. Creo que es bueno como para lamerse los ojos. ¿Qué? El vientre de la bestia. Escuché que estabas buscándome. Entonces solo hay una cosa por hacer. ¡Batalla de globos! Estamos limpiando. Más o menos. Hay que apurarnos a limpiar. Ustedes dos barran. Yo sacaré la basura. Recuerda... Sí, sí, lo sé. Listo. Ya está. Vamos a buscar a Didi para que nos ayude a hacer los palos de percusión. ¿Le pusiste seguro el contenedor? Sí, sí, claro, claro. Vamos a hacer los palos de percusión. Tenemos que llegar al concierto. Especiales, seremos apresurados. ¡Terminé! O tal vez ella sí se apresuró. ¡Todo el mundo! ¡Prepárense para Summer! La mundialmente famosa palo percusionista. No golpees mi palo. Aún le estoy dando los últimos toques, Summer. ¿Qué? ¿Todavía? ¿No puedes hacerlo más rápido? Apúrate. Digo, date prisa. Muy bien, ya todos tienen sus palos
¿Los de percusión? Ah, sí. Yo hice el mío hace como una eternidad. Entonces vayamos al Parque Espíritu. Llegaremos al concierto justo a tiempo. Quiero hacer fusiona para mí, pues voy a muchos lugares hoy, aventuras yo tendré, con música alegre que se escuchará muy bien, hacerlo bien, rápido y fácil es hacerlo bien. Querida Summer, tú siempre... Divertido. Jamás resultó ser un gran cantante. Sí. Creo que yo sé por qué. Cuando estaba recogiendo la basura, bueno, tenía tanta prisa que no le puse seguro al contenedor. No la forma correcta. Distraídos por el gecko. ¡Despierta! Se terminó la hibernación. No puedo. ¡Es temporada de geckos! Todos los geckos al fin salen de su escondite. Si te quedas lo suficientemente quieto, los tímidos, pequeñitos y bonitos amigos geckos se te subirán por todas partes. Pero los geckos son babosos y aterradores. ¿Dónde están esos geckos, por cierto? ¡En el camino perdido! Mamá lo va a abrir hoy. ¡Y estoy muy emocionada! Niños, alístense. Hoy es un gran día. ¡Ven! ¡Carreritas! Voy a ver un gecko bandeado occidental, un gecko cola de hoja, un gecko de pies descalzos. Me pregunto si le da frío en los dedos. Bienvenidos al campo. Sí, tal vez no sea tan difícil. ¿Clima marca una inundación? ¡Wow! Nunca he visto una inundación. Claro que sí. ¿Recuerdas la película Pesila? La inundación arrasó un edificio entero. Pasó como ¡wush! Y el edificio hizo